Moala, ra caca, ra na cika. Au tiko qo na tauni o Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au yaco Ratu Buni Kurunabili, i Vurani Vatukara, Baravi, Nadroga. Dau taleitaka kina na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. 281,477 taucoko na iwiliwili ni tani dovu e qaqi rawa ena tolu na iqaqi ni suka ena noda vanua. E vakadeitaka o Vishnu Mohan, na iliuliu ni matabose ni suka, ni qo e levu cake sara mai ena kena e rawati ena yabaki sa oti, ka toka ena 276,315 na tani. Tukuna o Mohan ni dina ni sotavi eso na dredre ena gauna ni musumusu, ia ratou saga me vakalailaitaki na tikina oya ki na 12 na pasede ni vakatauvatani kei na yabaki sa oti. Rauta ni 21 na vuvale ena koro o Nauouo mai Ovalau era vakavaletaki vakavinaka ni oti na kena vakacacani na nodra itikotiko mai na cagilaba o Winston ena 2016. E turu na wainimatadra ena gauna era curuma kina na nodra vale vou. Rauta ni 1.4 na milioni na dola na isau vakailavo ni veivale ka ra vakaraitaka ni ra kalougata vakalevu ni ra vukei mai na matanitu ena vuku ni veivakatorocaketaki oqo. Na itaratara ni vale oqo e laurai me na sotava na ivakatagedegede 5 se Category 5 ni cagilaba, ka vaka kina ni dabe toka na koro oqo ena batini baravi. Ki na qito, rarawataka vakalevu o Vijay Singh na dauqito golf, na lailai ni dauqito golf mai vanua tani era mai vakaitavi ena sotasota levu ni golf ka na tekivutaki ni mataka ena Natadola Bay Golf Course. E vakabauta o Singh ni vuqa ena noda vanua era gadreva me ra vakaitavi, ia e sega ni marautaka na lailai ni dauqito mai valagi era vakaitavi, ka tomana ni na gadreva me na raica na kena veisau na tiki ni siga e vakayacori kina na sotasota oqo me rawa ni lewe levu mai valagi era na mai vakaitavi. Rauta ni 40 na dauqito golf era vakaitavi tiko, okati kina e walu ena noda vanua. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Whenever I want to tune in to listen to great music, I always tune in to my favorite radio station, Gold FM, only the classic. My name is Lita. We love listening to Gold FM here at the Fiji Hideaway Resort and Spa. Gold FM, only the classic hits. We here at Kano Waterfront Lautoka love listening to Gold FM. Only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.